Nowy planer pachnie możliwościami. Dlatego tak łatwo uwierzyć, że nowy rok musi oznaczać jakąś wielką zmianę. A przecież nie trzeba zaczynać 1 stycznia. Można 5, 6, 19 albo 28. To nawet zresztą nie musi być styczeń. Kiedyś Nowy Rok obchodzono w momencie przesilenia wiosennego, kiedy przyroda budziła się do życia i ludzie ogólnie mieli więcej energii niż w styczniu. Myślę, że ważniejszy od daty jest moment, kiedy podejmujemy decyzję, że chcemy zrobić coś inaczej. Małymi krokami, bez presji, bo takie zmiany są trwalsze. Kalendarz jest tutaj tylko umową, a co z nim zrobisz, należy do ciebie.